shawng nnan dai asak hkrung ai Karai Kasang a mying ningsang chyeju hpe shakawn ai. Dabawn dai rau sham mungga hta kalang bai n-gun chyawm la na matu chyip chyip rai nga mu, ngu ai ga baw hta anhte rau sham mungga hta n-gun chyawm la ga. Mahte laika daw kaba 25 kaji 1 kaw na 13 du hkra rawng ai mabyin re ai. Dai gaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying aten hta e, kamsham ai ni hpe woi la ai aten du wa na aten hta, anhte gara hku na shachyen da ra na, ngu ai hpe mungga ndai hta anhte hpe sharin da re. Dai gaw, ndai gaw, num marai 10, mahkawn marai 10 na lam lawm ai. Dai gaw, Yesu tsun ai gaw, dai shaloi e, sumsing lamu a mungdan gaw tinang a pyengdin dinglang nna, la nnan hpe hkap bawp la na, pru sa wa ai mahkawn 10 hte bung na ra ai. Dai gaw, ndai mahkawn 10 hta e, marai manga gaw Chyum laika hta tsun ai, myit n su ai. Marai manga chyawm e gaw myit su ai ni, nga na tsun ai. Dai gaw, ndai hta e, ndai myit n su ai marai manga gaw pyengdin dinglang ai, rai timung, shanhte gaw hpa baw n lang ai ta, ngu shaloi, sau n lawm ai. Daw kaji 2 kaw anhte yu shaloi, daw kaji 3 kaw anhte yu shaloi mu lu ai. Myit n su ai ni gaw shanhte pyengdin dinglang ma ai rai timung, shanhte gaw sau n lawm ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai gaw hpa hpe tsun yu ai ta ngu shaloi, dai ni anhte pyengdin ngu ai mungga anhte chye ga ai, mungga hpe anhte na ga ai. Rai timung, sau n rawng ai ngu gaw mungga n rawng ai hpe tsun ai, Yesu n rawng ai hpe tsun ai. Anhte Hkristan ngu ai shingwang kata kaw nga ai, nawku sa ai, rai timung, anhte kata gaw Yesu n rawng yang, anhte gaw pyengdin dinglang nna sau n rawng ai, myit n su ai mahkawn marai manga hte anhte bung nga ai. Yang matut na hpa bai tsun ai ta ngu shaloi, daw kaji 4 hta e, myit su ai ni mahtang, tinang a pyengdin hte rau tau ni hta sau mung lang ma ai. Yang pyengdin hte rau sau mung lawm ai. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a mungga hpe anhte na da sai, mungga hpe anhte hkam la da sai. Yang ndai mungga hpe anhte a myit masin kraw lawang hta galoi mung jahpring na matu ra ai, ngu hpe mungga ndai hta anhte sharin la lu re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw chye ai ni hpe woi la na n re ai, mungga rawng ai Yesu hpe hkye hkrang la madu ngu na hkap la kamsham ai mungga rawng sai masha ni hpe woi la na re. Dai ni mungga chye ai, Chyum laika chye ai grai law ai. Rai timung, chye ai ni hpe Yesu woi la na n re, shi hpe kaja wa kamsham ai, myit masin kraw lawang hta shi hpe shara jaw ai, sau rawng ai ni hpe mahtang woi la na re. Dai majaw gaw tsun ai, myit n su ai marai manga gaw pyengdin lawm ai, sau n lawm ai, myit su ai marai manga gaw pyengdin hte rau sau mung lawm ai. Dang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, kalang marang anhte pyengdin ngu ai mungga Chyum laika hpe anhte chye ga ai, rai timung, mungga hpe anhte na ga ai. Rai timung, dai mungga pyengdin hpe anhte lu la da ting, na da timung, ndai mungga pyengdin hpe anhte a myit masin kraw lawang hta n jahpring ai shaloi, anhte kaw n rawng ai shaloi, na ai sha re, chye ai sha re, kraw lawang hta n nga ai shaloi, akyu n rawng ai. Kaja wa asak byin ai gaw nang na da sai, mungga pyengdin dai na myit masin kraw lawang kata hta rawng wa ai shaloi, dai Yesu hta nga wa ai shaloi, Yesu hte rau asak hkrung wa ai shaloi she asak byin ai re. Ndai she anhte na asak hkrun lam hpe chyeju hkam la shangun ai re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw dai sau rawng ai ngu ai, dai mungga hte hpring ai ni hpe, dai Yesu hte rau asak hkrung ai ni hpe, nang gaw tsun ai, pyengdin lawm ai, tau ni hta sau mung lawm ai, Yesu hte rau asak hkrung ai ni hpe woi la na, Yesu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham let, shi hpe shara jaw ai kamsham ai ni hpe woi la na re. Dai gaw, ndai mabyin kaw yu ai shaloi, shanhte la nga ai, la nnan gaw galoi aten du wa ta ngu shaloi e, yup tung hpawa e, yup tung hpawa e, yup pyaw taw nga aten, yawng hkra hte n dum n dam rai taw nga aten, ning re aten gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe woi la na matu du sa na ra ai. Yang dai ni na ahkying aten hta, yup tung hpawa hte bung ai, anhte na mungkan prat hkrun lam, yawng mahkra hte gaw tinang kam ai hku myit, tinang kam ai hku sawn rai na, n dum n dam rai na nga taw nga ai. Yak hkak ai lam ni hpe sha, myit jam jau ai lam ni hpe sha sumru rai nna, Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe n dum taw ni, n dum n dam rai taw ni law law nga ai. Ning re gaw nang ngai anhte n lawm na matu ahkyak ai. Dai majaw, ndai gaw, Chyum laika gaw Madu Yesu Hkristu ga shadawn jaw da ai marai 10 kaw na marai 5 gaw, kaning re ahkying aten hta rai timung, shanhte ni hta jin jin, chyip chyip rai nga ai ngu hpe mu lu ai, chye lu ai. Chyum gaw galoi aten gara hku ma byin wa timung, shanhte na asak hkrun lam gaw chyip chyip rai nga ai re majaw, jin chyalu, jin jin, galoi mung jin krim rai nga ai re majaw, galoi aten mi la nnan wa du wa wa, shanhte gaw jin jin sha re. Dai zawn sha, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta mung nang jin sai i? Na a myit masin kraw lawang hta, dai mungga hta chyip chyip rai nga u. Anhte galoi mung, dai mungga hta manoi manat nga, dai mungga hta anhte na asak hkrun lam hpe shajin nga na matu re. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham sai nang ngai anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung, jin jin rai nga ra ai, mungga hta jin jin rai nga ra ai, anhte hta galoi mung sau ngu ai, dai mungga atsam, Madu Yesu Hkristu ngu dai mungga galoi mung anhte kaw hpring taw ra ai, hpring taw ra ai. Dai gaw, ndai mabyin gaw yu shaloi daw kaji 7 kaw du wa shaloi gaw, shaloi jang dai mahkawn ni nlang rawt nna, tinang a pyengdin hpe lajang ma ai. La nnan wa du wa sai, nga hpe na ai hte, dai ni yawng hkra hte gaw rawt nna, na tinang a pyengdin hpe lajang ma ai. Wan shachyi na matu, hkap tau la na matu, hkap pawp la na matu. Dai gaw, ngam ai marai manga gaw shanhte a pyengdin kaw shachyi na matu sau nga ai, hpyi ai, dai shajin hta ni gaw hpyi timung n lu masai, shanhte hpang hkrat masai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte galoi mung shajin ra ai gaw, anhte a htani htana de seng ai lam hpe shajin ra ai re. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta dai makam hpe anhte galoi mung shajin ra ai. Galoi mung galoi a aten hta rai timung, dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte a mahkyen, anhte a shajin ai lam yawng mahkra gaw, htani htana de seng ai lam hpe anhte shajin taw ra lam re. Dai gaw, ndai gaw, jin chyalu rai nga ai marai manga gaw, chyeju san san hte, la nnan wa hte rau, boi de shang lu ai. Nang gaw myit n su ai, shajin da lam hpa n nga ai, tinang kam ai hku na asak hkrung ai ni gaw, pyengdin lu da timung, shachyi na wan n nga re majaw, shanhte ni la nnan wa hte rau tsan mat ai. Yang gaw, ndai gaw hpa baw ta, anhte na asak hkrun lam hta sharin la lu na matu re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte galoi mung jin jin rai nga ra ai. Kaning re ahkying aten hta galoi aten mi Yesu du wa du wa, na a asak hkrun lam gaw dai Madu hta rai taw ra ai. Kaning re ahkying aten hta ma rai yang rai u ga, dai ni anhte a asak hkrun lam gaw gara shara kaw ma du du, kaning re shara kaw ma nga nga, Yesu hte rau galoi mung n mai hka ai. Dai sau galoi mung hpring taw ra ai. Mungga anhte gaw galoi mung hpring taw ra ai. Yesu Hkristu ngu ai mungga nang ngai na asak hkrun lam gaw hpring taw ra ai. Dai rai yang she, anhte na asak hkrun lam gaw chyip chyip rai nga ai, ngu de anhte du. Ahkying aten shagu, minit sakan shagu hta Karai Kasang hte galoi mung hkawm sa ai lam re. Karai Kasang hte galoi mung manoi nna asak hkrung ai lam re, ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw, myit n su ai marai manga gaw sau tam hkawm mat timung, shanhte sau n lu sai, hpang hkrat mat sai, gara hku n di ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpang hkrat mat ai ni gaw n lawm u ga, chye taw nga dinglen n lu la dat ai, chye taw nga dinglen shalai kau ra mat ai mabyin anhte gaw n du u ga, anhte na asak hkrun lam hta ning re ai hkam sha lam ni n nga u ga, Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga hpe nang chye da sai, dai pyengdin hpe nang mu da sai, lu da sai, dai hta anhte matut matut nna anhte a asak hkrun lam hta dai mungga ngu ai sau hpe bang let, dai pyengdin htoi tu ai zawn, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mungkan hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ga, i chye ninglen ngam kau da ra mat ai, chye ninglen anhte sum mat ai ni n rai u ga. Dai ni ahkyak ai gaw, anhte na asak hkrun lam hta galoi mung jin chyalu rai nga ra ai. Dai ni anhte a makam ni n mai yawm mat ai, n mai htum mat ai. Galoi aten ma rai timung, dai ni anhte dai sau hpe galoi mung jahpring taw ra. Dai sau hpe galoi mung jahpring taw ra. Hpa majaw, tu na matu re, htoi na matu. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai Karai Kasang a mungga galoi mung anhte gaw hpring taw ra ai. Dai mungga anhte gaw galoi mung rawng taw ra. Anhte hta galoi mung chyip chyip rai nga ra. Dai gaw ndai hku na anhte Karai Kasang a mungga hta hpring nna anhte asak hkrung ai rai yang, la nnan ngu ai Madu Yesu Hkristu galoi ten mi du wa yang du wa, dai ni anhte na matu manghkang n nga ai. Dai Madu hte rau anhte gaw htani htana de ningngai nga lu na ni re nga, ngu hpe dai ni mungga hta anhte hkam la lu sai hte maren, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, dai ni myit n su ai marai manga zawn rai nna, hpang jahtum myit malai n lu u ga. Galoi mung anhte gaw chyip chyip rai nga na, galoi mung anhte shachyen da na, lam shagu hta, dai ni anhte mungga hta anhte jahkum tsup let, mungga hta anhte na asak hkrun lam hpe jawm gaw gap let, matut na shawng lam hta mung, Karai Kasang myit ra ai lam hta chyip chyip rai nna, asak hkrung nga na matu mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw kamsham sai Karai Kasang a kashu kasha anhte ni, dai ni mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten, Madu Yesu Hkristu anhte hpe galoi wa woi la na re n chye ai. Dai majaw galoi aten hta rai timung, kaning rai ahkying aten hta rai timung, Madu Yesu Hkristu galoi aten mi du wa du wa, dai ni anhte ni na asak hkrun lam hpe galoi mung jin jin, chyip chyip rai nna, dai mungga hte jahpring nna, sak hkrung nga ga ngu na mungga hte n-gun jaw ai hkam la ai ni yawng hkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.